ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмура Азия. Дӯстони азиз, имрӯз навор кардем молбозори Хумсангир. Навор кардагем гӯҳои гусаладор. Уштрам омодаги уштрам навор кардагем. Гӯҳои гусаладори арзону зотию ҳамаи наводша навор кардем. Буқо барои бастан, ғуноҷино, гӯҳои гусаладор, моли майда, асп, ҳамаи намуди мола навор кардагем. Видеора то охирша ҳамаи ҷоша тамошо кунед. Иншоалло ҳамаи намуди мола меоянд. Қайти нархҳои аниқаш. Барои пешрафти канал яктаи лайк. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо подписатсия кунед. Нархи кунҷора 3 сомону 95 дирам 4 сомонай дар бозори Хумсангир. Молбозори Хумсангир шторои фурӯшӣ баромадааст. ҳар душ нар шторои 8 сола. нархаш 26 000 сомонӣ ҳар якташ савдо мешаванд. ҳозирашта бозор нарх кардагӣ нест. ҳар душ 8 сола нар 26 000 сомонӣ ҳар якташ савдо мешаванд. Бо бозор нарх кардагӣ нест ҳозираш. ана буқачаи парода. на 1200 надодааст. гӯи гусаладор бо буқачаш нарша 20 000 мега савдо мешава. се имзои буда гусалаш буқача саҳар бега 5-6 литр шир дора. гусалаш калон шудагай 16 000 бозор кардааст. саҳар оли надодааст. гӯҳ ай пешамонен гӯи карпата. гусалаш буқача қашан шоро созай пародаш. се имзой. гӯи карпати калон буқаш. гӯи карпати калон гусалаш буқача наи сиёҳа. нархаш 25 000 савдо мешава. бо бозор то 20 000 кардааст. то 20 000 бозор кардагиай. саҳару бега 10 литр шир гарантия бо барои гусалаш мемондааст. 10 литр гарантия бо гусалаш намемонад. ана амиго гӯи беҳтарина. ана гӯи гусаладор пародни савдоши. гусалаш буқача чанд имзой? сеюм гусалаш. саҳар бега 10 литр шир. рагардиёша бинед 14300 савдо шуда.
بگذارن یگان جا دارین اگه اسم میگیرم همینجا بیار ببند چه تمام کامیرا هم بسته 4300 savdo shida ast. Savdo shid govi zardala. Govi kalon hadish balad 12000 savdo shid. Shirsha namidum istasani qishan xaridayi fuqtabi. Nay gusola shavuz avu param shumete. Shirsha ozi chochoshin shumete qishan xulosa birodan. Ay gusola sha. Slash bu qacha buda ast. Dozda hazor savdo shid. Go'y ochabacha go'y kalon aynaki. Mana go'y bug'uzay. Hashma bug'uz. Furushi ozi hamma joyda nishon meting. Go'y qumsangir. Sini solsa ay shoxush xitona aniqkune. Ashmoha bug'uz. Kuya dandon shoy ki. Ashmoha bug'uz. Mana dandonush. Seyim shamezo. Narxsha gavzana kun. Narx 11000 muomila dora. 11000 muomila dora bu. Muomilay xushru dora. Ay kanali mo gavzane muomilay xushru kadam etya. Raqami telefona gavzan qori. 904 Dalshi. 58 0010. Raqami telefona guftem. Takror kada navishta bigirene zang zanin. Kase xaridor bosha. Ona go'y gusaladori Karpat gusolash buqachay. Ona chochosh abine kase go'o mefahma ina. Ay chochosh ma'lum ich kheli go'ay. Xto xulosa kunin. 17000 bozor kardas nadodam. 17000 da istodem mega wali nadodem. Mana shoxush nishon metam xto sin solsha fahma. Jabali gaprik. Çan 20000. Sar biga 10 litr shirda garanti. Nadod vazbura. Go'y garanti niya. Mana gusola sha buqachay. Sini solish ina shoxush ma'lum kase go'o mefahma. Marhamat. Dandonush nishon medodem sohibish zayni ta tigamol khapida istodaga. Ду буқаи пародни барои бастан 16000 ҳардаш як ҷоя 13500 ҳардаша як ҷоя бозор кардааст. Хуб барои бастан беҳтарина. Барои подписчикое ки қои калон барои бастан пурсида будем ина. Аҷоиботай барои бастан. Пародоша бинед хутон. Хулоса шумо bu вообще хушруай. Ина қачай пародни 6600 бозор карда иста буда ози. Тамошо кун. На то 6600 да буромада 50 сум байнда монда ули надодааст. Қачай зурай. Strong Gals. Alaşabil. Dutta buqa savdo shudi ista baroyi bastan. Ya yakım shay o'zdim nishon metem. Ду буқа барои бастан қои нимтайёр 14 не ҳар душа як ҷоя карда истад 14 так тайнаш бура ва иш сафед 14 ҳар душа як ҷоя на муроҷинчаи Карпат барои молкунӣ 5000 меганарша савдо мешавад то 4 бозор кардааст. То 4 кардагияст.
Vay qafuşam bilim. Dubarış bilim. Ne bunocin savdo şurası. 3300 o'zi savdo do'ram. Se 3300 kashukash do'ran o'zirashda budagi nemis. Як دیگه гуножинчаи пародӣ 3500 нархиш савдо мешавад. 3000 бузург кардааст. Тамошо кунед гуножина. Ана пачаи майда 3500 нархиш савдо мешавад. 3000 то 3200 бузург кардааст. Пачаи майда. Да, онҷо 4 та буқача савдо шудааст. Наи зарди сафед 5500, наи сия 6000, наи дуташ 43 савдо шудааст. Ке бақашна. Бақо. Так коми ҷамъш кадеса. На сементал тарози буромад. Гуноҷин будааст. $490 кило. Ne diyeyim şey? Tamam, diyormuş. Sesada haftada 8 kilo. İş 490 sırkış. Mana aspi 400 budaaст нар. Аспи қимсангӣ 20000 нархиш савдо мешавад. Бозор озирашти нархи аниқ накардааст. $20000 сомон муомила дорад. 4 сола аспи нар. Бояте дига аспи нар 11 сола будааст. 11 будка дестамига 10000 нархиш савдо мешавад. То 9000 кардааст бозор. Аспи 7 сола будааст. Нархиша 25000 мега савдо мешавад. Ина савор шудеста тамошо кунед. Аспи 7 сола нар. Аспи ҷоя ака? Аспи ҷоя. На кашки мехез. Бахи колхозовод. Бозор чанд кад ака? Бозор рози хаб. Бозор хаб ҳозирашта рақами телефона галза. 931 50 1911. Харидоро боша марҳамат. Адрес Ҷалолиддин Балхи колхозобод. Нархиш 25 та бо савдо мешавад. Бозор оли нархи аниқ накардааст. бузкашида гарантӣ мефиста. 7 сола аспай. Манай тойча, оча савдо шудага, деим савдо не тоя тоқа 5000 кадай надодааст. Оли мемакида очиша. Нарай. Тоя ки нар. И дуташ буғыз буда. Дахи гуфтиям? 10000 савдо меша. Чантаи бача кадага? Чантаи бача кадага? Ona yakın. Яким шай. Ҳардишам?
یک جامعه گربه بچه کدوم شایی؟ یک میسر ای سر چیکار دارم این هردش بغض بوده 10,000 معامله دارم بچه نه سر خیلی دیمشته نمش یکمش میده 950 بوزی و چه بچه سالده شید 950 سومون تا باراچه سالده شید یادش نرمه یادش موده هردش 1000 سوم این اوزی برکه شید سیاهش قشقورای بافیرم نه سرقش باراچه شیرخور نهصد این پاکستانی قطعی چالش میده 900 معامله داره نوش 700 این هردش تکه یا؟ بله هردش تکه 700 چند کد بزرگ؟ بزرگ ششنیم 600 650 بزرگ کرده است مداره چی؟ این شاکه 800 سم کدن یا 800 مودا 700 نوش کدگی یک شکر را تماشا کنید که نرش نفهمیده نرش فهمیدیم صاحب شایی افتم در اکران نوشته میمونم نیافتیم هم بخفگی شکر گرین فر بشیده گیرده تنبا را بینید من ایرا نقش فهمیدیم 5050 سومون سودا شده است